Muturi nigo amomochire omobunge West Mugirango Steve Mogaka ase ekerina tiga barabwaterana buya erio koraa ebunge eyio. Kagokwara ase amatanga aya moime ya Kenyenya ya Nyamira nigo ekero ekio boigo Muturi asabire omobunge Steve Mogaka korwa ase eserekali ya William Ruto na gosira oyokorigia ekerogo ki'oborai bw'ense Daktari Fred Matiang'i omwana korwa riroba ria Gusii. 2022 ngatenena koboria obochumbe bwa West Mugirango. Mokang'akera chikura chionsi pi, lakini Steve agaeta buna aetete akaba omochumbe. Ngachia komotebia na Steve ng'ika ang'e tokore egasi aba West Mugirango. Steve agachaka kominyokia ekoti korwa ekoti eye gochia eyende gochia eyende. Rero nandigerereti iga nkoboka parliament Rogers Muturi ateregete ororo nabo mwamotomete achie kobeka Muturi ne parliament. Morore ebinto bia West Mugirango. Steve achana na mambo ya mimi na parliament. Inche ntigane abanto aba negasi motagete mokorerwe egasi. Abanto baminto tiang'ira ribaga eri kobakerana mbuya mono naende nkorigi tore obonene bw'ense. Omwana oito okorokwa Fred Okeng'o Matiang'i. Mwanchire amaiga aye? Mbobwata ngosabera more Fred Okeng'o Matiang'i? Momaeti egasi engiya agokora? Ntwanche abanto korwa iga iga nka bachake korera Fred Okeng'o Matiang'i echeche? Mbora momaete egasi yaye? Mokomosabera abe obonene bw'ense eye? Tagosibia Kenya erabe? Nanche tingosibia bwensi mogirango erabe? Ee, Steve rende gasinyirwe, naigwete nonye ne chibesa aetuchie president acha kobaa nchigeti. Motakong'a egasi eye ginkonyora korwa Fred nabaretera, gose bono mwachinyorete? Mochinyoreti? Igo ngontoma more? Mbuya mono Nyasaye ababeke ororo. Ase ensemo ende omoroberi bw'obonchoreri bw'amafuta o G2.